huruka huku dzichiri nemirenje mirangamuna. Munyika yamambokondo, nyika yatakagarisana nayo isusu anadziya mwedu mwamuchakati tende paiyepo neumweni muisa dhodha hambura makaka yedhodha rakati hwe rakati mhoryo rakamwe mukaka peya kuti rashu rikaguta. Iya dhodha neri raiswi maboda rainga nembiri yekutora akadzi hantu reishandise mutombo peya. Iya kubeni rona ritori naakadzarwa ireshe zvivhindikiti zvakati mhoryo maina. Iya zvakanese antu azhinji emunharaunda kuti chiini akiti muntu nakadzi akwairi. Iya oende koite chikaide chimweni peya kubeni chikaide chinechi mukadzi wemuntu peya mujoni joni. Eya unotouya hakwe kanyi apo neapo kuti do. Iya zvizhinji zvakakharudza antu chizwai manje antu emunharaunda ngezvekuti hai muisa uno waiperekedzwa ngaakadzi akwairi peya nguva yega yega. Eya yaende koone chikaide chakwe chinechi veidhibana veisangane mugomo mushango nguva imweni pambatso veitobikirwa iya peya nemaraisi ejoni kutorengedzerwa nemagroshari baya. Imwe waye tisionekwi mimba ngeyamai maina inopa nekangoma kavaiyemba mburi inei kuite mutungwe mwamuna nemukadzi ya mwamuna naakadzi akwairi kuite mutungwe koone chikaide. Iya vaiyembe kangoma kananga kuti yenini chikaide chiswe peya. Eya chiswe kuti iya chikomba chouya nana mai guru maina vaiyemba veidai chizwa uzwe chizwa chizwa chikaide pinda uchinditora chikaide we pinda uchinditora chikaide pinda uchinditora iya kwere pinda uchinditora iya takatokonza. Sorry maningi babangu ziyawe kumbe nyika ine madziso peya maina nyika inoona raguma rahamba shoko iya munzee mwamuna doniyo zviitei. Iya ndikaziya mukoma zviitei maina baba hiya nzoudzopera mari yakwasaye mukadzi vatora zviitei akati zvinesi zvidoko izvo here tote munjira kubve doniyo peya akanange kwadhokire dhuna iyo. Iya kune n'anga ine mbiri akati ndode kuvabata kuti kwikwi wapuwe mutombo wakwe peya uya. Eya kwakuende kumuzi kwakwe peya asizine kutombonyore tsamba asizine kutombobhale ncwadi kuti uri kuuye kanyi. Iya zuva rakaguma paanoti bheu bherengende musiwo kuona mabota wakatoti hleye peya pamandi maina babangu zviite ndiye pashipu batai batai uyaiwe nemvura teya muntu wafenda wanyarara papara papamu avachaoni babangu rabofu tinyizve vantu vototema kwakuzokarakadza paakazomuka zvikazoho ubenga akapuwe mpiko peya ngeng'anga ine kuti iya mutombo wandakupa haufaniri kuti udhibane madziso usangane madziso nechikomba chemukadzi wako. Ino zvakashaishika zvakaiyarika yei zvakatokonza vantu vaungana unga kube akadzi airi ana amabota inga atozwa peya makugwa mazizwa akazwa mazizwiriri kuti iya ndizvo zvaitika peya munharaunda kwakukaime zvipfuyo zveshe kuenda nazvo kutiza paya. Iya mabokoda akati handigari nevantu vakadai handigari mudai munyika mwangu we chini chakadaro igumo renyakiti. Eya ndo zvakaitika. Eya munaona eya ngokuti kwai mabota uno waishandise mutombo kubate nyara akakubate nyara uri mukadzi wemuntu watombuda neusiku hautohati. Eya munaona mukuhamba muno musabate nyara vantu vomusingazivi mubate maoko kukepula kupingamidza. Eya ndo paperere sarungano vantu inga votoembe kangoma kaya village yeshe peya votokadakarira votokasiya